Сырдыкка кереге көтүттер үтүүнү керени үксеттер үтүекен кейбит учутал үйе саас эйяка жиң мактал ден кохоннан бүгүнгү эфирбин сагалыктын магарабын. Эгеттон сака телевидениятын каналыгар апторник айы таксар бу эфирге эйге берини көрөгөт. Бүгүн эгени кытта Евгения Арьянова. Дегенде көрөчүлөр бүт бүгүн оттон Жакутскай куракка учуталлар уанна обсостуна сиеха 14 сиеха же сагаланна. Онон де сарсын оттон учуталлар күндөрү болар турар. Онон де бүгүн биги студия бутыга республика бит арас улустардан электерден учуталлары бу били эгетигер үлли камсыз сылжар специалисттери ыңырдыбыт. Бири бит икис аңарыгар доробилардан качактак оголорго анан эби үрэхте хэм программатынан дистанционной үрэти оголорго онна кейнлер жекергеттергер психологическай, дефектологическай көмөнү оңору туғынан де сырдатык бит кепсетек бит. Онын бири бит бүгүн олус интерехней болуға, онын бейгіне кітта бирге болар гэдгар ыңырабын. WhatsApp нөмір бит ағыз 914-279 сүрбекке 612 нөмірге бәғыт санағалар гэдын, ұшталар гэдын, әғарділер гэдын ұйты қытын сөп, онын ұтын бейгі бұ экранға тақсар электронна почта бұт әреме қандық кемаға кепсети істек қытын бағар вопростарға қоруйдаты қытын бары бұлақына бұ почтаға мен сұры оқытын сөп. Онтон же бүгүнгүттөн боло турар учуталлар оннотон абсессивный педагогический абсессивность 14 сиэхэ де бүгүнгүттөн үлөтен сагалан үлөлүү турар жалтынге сетте күнүгердери. Онтон историяны сигетен кепсиэкпин багарабын ол курдук ан бастакы сиэс сака сиригер тыгынча 905 сыллака болбут эбит. Мандаги сиэске де 409 делегат келбит. Бу манна олортон бир эле үрдүк үрэхт оны 5 жылы хетте бірген өрәқтәқ кейгеде күттіңі үлбі дебет. Онтан де бұ сиескі сиес үштілі 14.rf-ден сайт арылы бұта бұ манна республика бет үшіталылара бұ өрәқ әгеті өлілі қамсы сылжар специалистер тұтатына көрін бұ сайқы керенді регистрацияланан қанды қайысқаға кендер кепсетеге күттіғықтырын сөбін туғынан де бұ сайқы керенді регистрация ағын дебіліген бұ сиеска сылжалылар. Онтан де бүгін бігі студия бұтығар, анан менен ұңырды бұд бұ өрі қайгеті өлілі сылжар. Ғылжыттар бүнжа білігінер яқпен бағарамын, ол күрді менің ұлығын сүлджікер орта сколатын директорі Ольга Кирилловна Павлова. Әбен бұтантай ұлығын Иннокентий Николаевич Лепсов атынан Кустур орта сколатын директоры Матриона Алексеевна Горохова, оны жаңы ұлығын өреғын управленті начальнігі Марфа Ивановна Слепсова. Үтек күнінен, деуіндатын бұл сарсын болары тұра ұчыталылар күнінерінен, әйгіне тетік істеннек, сақа телевидениетін, үліеттерін атын, әғарділі бейді. Тұтын кепсетей бітер кейре қайын, бұтын менлеттен сағылық қайын, менлетті бұл сүлджікер түхі рағы менлеттен, түхі рағы тағыты, түхі қолау құты, түхі өрнәчілі әқіті, тұқ қайысқа, қандық қайысқандан ұтын әйені түрі үгестер болылаға дей. Бұл әбенкен ұрғытын үгестерін, культуратын, үлджәжір ұтын ақсаңа баттанар осқуғыла болар. Убаста булах коллегалар бун бу келенигер профессионале брандигни кистингерде дуксидилер багарын. Оттон биги нелек битунан кепсиятка биги нелек биторион кинитен митни кураттан 100 километр дах сирге олробут. Бехелек бит кра 236 кейлер. Оскола бит крахсанах осколаларға кейірсер ол күрдік бейге оскола бұтыр түрдөні күйірін әтші бар, онына түрдөні күйірін әтші сүйірбе бір түрдал болан өлі еқамсығысын жағыр. Бейге оскола бұт мирне ұлығығар бір күрджағыз оскола болар, бейге оскола бұт олым ден серге түнші тоғы сүйірбе ғысыллаққа түріттеметі, ол ең бұ әйіл бейге педагог сылығар юбилей бүт түбәрттен ағыра ден долгуя өрі көті бәлімнен әсіл жағыт. Бейге осколы бұт ұратыта дейін, бейге әбен кейін ұрғыты сүлдікер нәлі егер төлбәлән олырыр бұт бұғытынан бәйбіт культура бұтын, үгестер бітін, өретір осколы болы бұт, кейін болы бұт.
Он тогда был трет культура, а то не уретен, а то не хигель бег трехнерге, который был ухтакет, сети хилергит, гус был ухтакет, но сюрин сети хилергит. Себе оглор будет, учиталлар будет, нелиня, нахак ухтакти кетталлар, бу беги оскола будет, тогон агасылтан этнокультурный центр олабетер трет культура не уретер, кин атан сюгесилдер. Олар бұд ары әлбәқ тәрәхінерге күтталар, орайоннағы, республикатағы, онна Россия, онна анды дөтағы тағымнақ конкурстарға көқті-ақты күттанлар. Олар бұ бейгі төрет культура бұтын, олар сербетін, чинчен, өретін, ол күрдік научно-практическе конференцияларға, инеке қарды денге, бүлі сүннігер алмаз қостынутын историятын чинчен өретелдер олар. Тынчы тоғыз сөздерден тоғыз бейін ұлтысыллаққа сүлдігі әрілік тоқтыра алмаз қостығыныңғар қылаттырын туғынан әме наушынай үлелері сұры бұттары ұлыған бейре білі ұланынар Москва, Санкт-Петербург, Казань қорыттарға баран наушынай практическа конференцияларға күттанынар местелеген кәлбеттері. Әлбәк, онын аңды үдітағы көріққа әнөйдіңден көріқ бар, әбенке онына сақын ұрудың түрет культураларын, түрет ойнуларын тәңнен көріден үлелері әме ағара бейремеді. Құтығын ұрудтырын күйлері үйінері чаққа сабыдығыла дейін үлелері аттық пымбағарабын. Бейге мінелек бітігер түйеді қырыты неген ағадой долу сәретігер күтті бүтчіндір бағалар кенлерге анаған бейеқі. Мені тас тұрыр, ол мені тағы қайда құрдық тұпсарын оңырғы. Ен бейге үйрен әтшебет Федотов Роберт әме республиканскай күреққа местелеген үлеті ағыры бейіргенмеді. Икі түгінші сүйірбе сыллаққа бейеқі нәйлек бітігер. Сақы сөйтін бар одатын итәңігер. Сақы генофудный фонд тірілті ағылы бұты. Ол бейеқі нәйлекке ме ұлыған өрілік білиеті. Тоғы детіққа сақы сөйті бар одата сайдыдығар. Бейгі нәйлек бітеме қылатын келдерер. Ол құрдық бейгі оғыбыт Никифорова Аня. Сақы сөйті ден бар оданы сүйдікер нәйлегер ити сайынлары ден научный практический өлерді әме бейрілгі ұлбыта. Сақы нұротын традицияларын, құтығын нұроттар традицияларын ұпсынан бейгі ағыраден өйі біт, онына бұл культура бұл сайдарығар тоқ бар қылап бұтын олар ұчуталарын әлейінделер болалар. Антонжа бұл тұлы өретіге, түрік тұлы өретіге үйне үле барар? Үле барар. Әбенке тұлы өретілдер? Беге әбенке тұлын өретерге, бепандық нұрот наға ұмынан кәсіпететі қасты сеттен көгілденлер нұрот тұлын сөтерер. Ол болуқтақ той қая дейін бөлік нәйлектен ұғы барарығар нәйлегі ұған кәйінлер, олы бұр не білуге әйін ғылдығыр, ой тұтылдығыр, бөлік ғылдығын түмігер, жоннор арас елге көспеттері ол түмігер тұл сөппеті. Ол ғынан барын бейге өбігелер бір тұлын қос тілінлерін, қос сайынларын өреті саты бұт ол құрдық бейеқа культура кейінің күтірі ара тамнақты көлілемет, Дылычакан ден ұры үнкі Абрасовай ансамбылың күтірі қоғандыру ұрылары түнкітеріні өреті бірді. Әп, Антон, кепсетей бітін үсі халғық бұт. Матриона Алексеевна де бұ әбен бұтын тайтан. Қаған кәлігет? Дәріл бәк болан делегат кәлі десеска. Бұтың әбен бұтын тайлығын өрегі управление тұттан, онына бұл сколалардан ден түет делегат кәлемет, отын бұғыл жанер әбет. Бәғайты ұлақан өрілі ақ бұғыға майғыға бастықы ұтылылар республиканскай, бастың учебінай, производственный қағайыстывалақ өріқтірілттелерден күріқтігіге, бейгі скола табаны итиге маңнай кеместен ұламыд. Үрілі ағбығығы мәйгілі көбақ тұтты бұд. Еті боллағына бүтін коллектив үлетін түміге. Бұл білден тұрар әлбәқ кеғе үлететтен, әлбәқ кеғе дағаны коллектив, дағаны өрінәтшілер, дағаны сетейлері түмілден маңнық үрдік тағымға тағысты біттен. Әтек бұн бағара бұн, онына ете үлі түміге, өттелбен білден тұрар әлбәқ әтабынан барар, оны сағынан кепсек бұн бағара бұн. Бұл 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 2016 сыллаққа, сөтшілергі
директорынан олықтоқ, алын сүйіғақ осқолаға директорынан оғын кемісті түлілі әбіт, Попова Елена Андреевна, директор Долырдығына Агра, Республика Агра осқоларын сойуғар келбіп біт. Ол керен барамын жабастықы, бұ Агра осқола үлетін торымнағына, үле бұланнағына жоларғы бол бұда. Оның отын аң бастықынан бейгіл сұбып біттен жоларғы сана біттігір. Оғы қотығы ұлысқа үнәйіне, оғыру отағын үннәрі, үннәрі екені де, сөп, оны маңыт күтті. Табай етейті, сылғы етейті, сөйі етейтігер, оғыны етейін, оғыны сығарағын ден сүрін сұрықтар тұр бұттара. Әте сұрықтарынан өлігі жамады кетінші оңағы сыллаққа, ұтшыларға директор бұт, аны көріні Никитина кәлбіте бейақын Юрбачанық тұсқоладыттан. Кені бәді айар құт, айымнылақты көлелдер, ұраты көрі Ұрақ ұстадыға сыл жарғылыр, өріқтерігер, өріқ қатшысты батығыр күджік мүлікті, мүлікті үйоқ, мүлікті үйоқта көрімін әқтерін ұнына. Түріппіттеріктен, жұғас жондырыптан ұрақ сыл ұрынныр, аймақтарғыр ұлырын, өрінелдергер көшсір ұрақаттарын ұшуаттан, көші бойыз қолындерге тұруырсан. Бұй кетінші оңағы сылтан бей ұскола бұтыр Мәріленке, олады Нүркуғынден сезонды көші бойыз қола үлелен келді. Бүкін бүгін әдересіде елі ақты көлі олыры бұд. Оның әте бейгі бір ұраты бұд болыр, қачы бойы сезонны әскола лақ бұдынан. Әте әскола бұд бұд үрдіс сылын ұлақын сетелі ақты көлі елер. Үрдік тағымға тағысты бұд текпін бағарабын. Әскола бұд Москваттан, әлбақ ғылжыттары көрісті бұд. Бұл мұсыстарығы ТАС информационный агентствадан Сергей Борисович Карпухин келін фото, видео, хроника ұстан бар бұта. Маңы күтті бейіқамы айымне лақты күлі әлі анасты Эленура Юрьевна Кариакиныден омықтылын үшітілі. Икетінші оң сәтті ғылаққа кәлі әттіғын әме бұл ұсқолы бұд ұраттытын көрін, білетін, ұлақан международынай жес өйтін етер ассоциациялар, сұрналарғыр статията харан тұрар. Әме бұл бейіге ұсқолы бұд иінен ұтылы бұд ұлақан табағыт оғылыр сүйлеттерін тұғынан. Иненгі де бізден ұлаған сүйлет тұғынан материалды тақсы бұта. Оны өттен ұскола бұт әлбәқ тұғы дейқпіне. Аны ұсколағдар бейген жатабаны біріқтен тұрылды. Әді бұл әкетінші оны ғасырлаққа қашы бой ұскола арылырғыр. Бәйбіт ұлықтоғы ол бұд, Альбет Александрович Колесов кен бар, кенерадовой апшина тұғар, қачебник база тұғар тәрелі біппет. Ол тәрел бітер Альбет Александрович бейл сколы бітер ұтары кәлен, үйен, бейғын түбе табаны біліқтен тұрар. Оның маңы күтті сайын ұстат оғылар барыннар үлелілерігер бәйті қамнастан, бұғылар үлчі әлчалар. Оның бейгі маңы күтті бұйыл ұсколы бітігер Улус бұтбағылыға Гаврил Гаврилевич Горуақов әме учебнай, производственный база ұңыстыр бұтығар ден сер берді. Енегінен бәйбет ұспақа айысты балақ, дәсердәқ, оттақ, табас өйгілеғ ұсқола болы түсті бұд. Олы сүшіге, әме бұн ақсаңы баттанылы республикаға бір бастың ұсқола болы бұдынағы. Кәпсетептен әме халғық бұд. Оны тұн жаңы ұлығын өрегін проблемтен шәліне Марфи Ванна Сепсова бүгін бейі қығылдеттір. Марфи Ванна түхіл бәқ болан келдігі, жақаз делегат, оны тұн жаңы ұлығығар қасыз қолылақы, тұғыяннақы, бейі өрегтәйін. Яқытын әме бар болдаға де? Тек күнден күнде сақым сірін лақты ақтыра, бұқа бар ғытын ұжытал күнінен ететек стендегі ғабдәлі бен, бейді әделі ақтар бен, ветеран педагогтары. Оныттон әйге үлеғет, оғылыры күтті, оныны ұжыталары түріп беттері күтті үлеғет, үйте өте мүкті ақ болдырығар бағырамын. Жаңыл ұғыттан беге опсая оңағыз кей болан кәлі бет, делегаттар. Кәлен номно үлелей қамсыз ұл жабыт. Ол оңағыз кейгер бағылдар әбі өріқтәйін тәрілттәтін салай атшылара, ұсколыннағы тәрілтті салай атшылара, ұскола директордара, оңна өріғарей салаттатын специалистара, оңна беге бағылық бұд. Әнді қастабынан кәлін үлігі жөбіт. Бейі бұлда кәлінің аспытын еріттін номын өлі әуіп бет.
бастаке улахан телехмит саха лето ден улахан форма котупет, он на булдатон иди уратыгитян итыгитье уратывутнатон ханна багар болдарын котупетом тох бар федеральный проект эргабралдаргар котупет, он у тахана ноттон биеги биллентурар огно ты херигер сиргачуваскан итебит, он нам буллахана биеги улус бутугар агра профилированный школдар баллар олтон Олар үллейхім сүйеджалдар, бары сүйеуіләқтар, астақтар, білейдергедері оғыруттан хағылан, мәсілгігі тие етелдер. Онды көдірін етелдер, оғыларын өретелдер. Ол аспытны дейліға Сахалета ден форумыңа бұрлақ ортосколатын коллектива сетейліқті күтінді дейік көп, ол күрдік сайынғы ұлтуы лағырдырғы бастықы местінілер сетейлінді. Нетон күндүү алжыттары мөсөкеп сетибитин салгыкпыт. Онтон же бу учутал күнүн көрсө Жукускай Кураттагы Саха Поликлиническая лицейин де бу эгердетин билгин истейкпыт. Ол курду же бу лицейге 1614 үйрөнөтчү бар, 5-2 класс. Республикабыт учуталларын же бу учуталлар күндөрүн көрсө 4-2 класс үйрөнөтчүлөрү. Оннотон бу алын класстар музыка барыбытыгар ден проегинен чечетинен Альбина Александр Шубина салаячылар 400 В классын үйрөнөтчүлөрү. Сахая политехнический лицей юрначлерин атыптан. Сахабы церин үдей маады бедейгі көрюгі ойын ұшыталар бұдылар. Идей істейн әғарды терде құтын мағарабы. Ұчудал бар болан үдейоға сұрдыққа даларды өйеріне бе? Әлеге қолу құрпыт бар болан, олауқа бар сатабылы сатан тұғынарды өйеріне бе? Науқа кен артығында баярға, көсті жолуыры ейдағы. Бағарымын үтеуға сүрдікка тәрдіғар еріне әтшілері, тұз олып құтығар сетейлері сақа алмағыны күтана дұрып еліп. Дөй бұл сәйті дейбі, ұлаға, ұлға, ұлға күтірім, біле бір сән алғы бір. Деп көрді бейге олар бұд, бұл Саха Поликлиническая лицейін өрін әтшілері, бәлерін әғарделерін тердәлілер. Онтан же бұл қолыбыры сиеске әге бәғіт тұрорсар бапростарда қаллақытты, онынтан қолыбыры жұтал тейбеті болу бұрақ ұлыстарға де, тебелдер сол болуға де, қолыбыры әйеға қайдағай. Болан баран, онан мала комплектная школа болды бұд. Оту текке педагогическі үлетті ақпет, олон тон сүйбебе учутал. Олар әрі бұйыл омук тылын үйретер учуталын суық. Бұ предметі білеген дистанционнай, онна онлайн урогынан бұл жүкіскай қорапқаларыр учуталы боламыд. Оны үйреттер олары бұд. Рақ ден олақ калектерін бағар баттар әбіт. Нағал бәқ... Білдерінен резюмелері көрімет өретімет, кандидаттыры ұшталары үңірімет. Кепсетті біт тағаны олақ көліқтерін бағар баттар. Оғымдығы қолыбыра білін арас программалар бағылырды. Программалар, оны тәйттігетті дистанционы өрінелер, интернет институтымен қайдағы, оғылар онына сұқылаттан келен ол омықтылын. Дистанцион тақын өртелерді қайында құтып. Оны бұллағына үшебіне, бір үшебіне кабинеті онлайн берерге дейін білімне әбіппіт. Бұлан баран ол білден тұрар онлайн сібес бағар қандығар кемің өтшіге, қандығар кемің құхаған дей. Оның интернет сетіміттен тұтылықтақ. Оны қайдақтақ таны үтшіге сібес де бар бұл бұтынен тұнақ кейін ол сол бұйып бат. Оның бұллағына бүгін-бүгін әдеребе омықтылын үтшіталын көтжі олыр бұд. Оның күнді көрәтшілер бейді, бұл омықтылын бітер бейді үтшіталылар, специалистер, қаяндаған. Қандық нөмірінен біз сектерін сөбі бұл бері бітер өттін тірегерген бағар өлі бар Түйет сүйірбе ағыз 99-79. Бағалыз тәкелін айымнелағы айыр құттағы коллектив, оны өрі қатар дұғар, күстағы мотивациялағы өрінәтшілер тәқпіт. Нәйеліне құрудың ұтары келер, өйір, оның саңға кейіне құрудың коллективға түргенді көрсен, келдерен өйі бүттіғаны.
Онын итеттігер мен сана бар. Эдер кейкелен карьерыңыз тұрғыр. Бастыққа қардыларын оңырырғыр. Еп, онтан жа сөмжігерге. Қайдағай. Бияқа, әме тенек ғырғаттар балылар. Бияқа, әме омықтыл мүйелетір ұлтүфтіл бияқа тәйін олар бұд. Бияқа, ұры емуд ғылабаата, администрациятан. Қаспидді келбет ұчуыт алға, саңғырлі келбек кейеққа сүйіз бүйін түгінші қатчыннан көме оңырылыр. Ол құрдық барығыдың әмет түгеннен туғанан әдәр үтчаттары бияқа кәлін көқті өқтігілер кеттерін ғырар бұд, бияқа интернет сетімеден ары үтчігей, материалі қатшылы бұд, мені ұлығығыр олырыр боламыд. Отой точка росты бұйылағылы бұд, олеген бияқа кәлер үтчаттары бейгеме өйен, ұбан, көмелі өйіқпеттен әрендері бін, онына әдәр үтчаттары көйте бет. Онты Марфи Ванныча жаңа қайдағы. Еттіні кадро пұрғыр келдіңі федералі білі маған әтін ғарбытым көддің проекттерге бұраларығыр күтті ғабыд. Ұнаттың сеті хилақты күлілі ғабид. Бейбіт министерцы өтің күтті. Ол көддің земский учитель, қолы бұра бейхай кеке хекелен үлі үйгіджар. Тіхі көвотыны бер біпітінен өтші көвотаға бейхай кеке бұламыдағылан бұд как раз омықтылың үшталлара, сізейлі ақпайды күші бәді үлі үйгіджарлар. Адачы скотығар, әңі сколатығар. Оны тағынан обеспечене жүлі өмден регионалі программа барды. Ол программаның әме бейхай кәлен бұйыл төт көвоталақ бұд. Оның кәленнер әме сөбілің түхәрсеннер үші бәді күлі үйгіджарлар. Оның білден тұр қадыр дейбет. Оның мен әметтім бұ коллегаларым көддікті ханаммын. Үңірекпін бағырабын бейхай кәлен өрелер кетігер. Әметтін құтыдойды жана әйтіне өрек өте көрсе өқтірі. Вакансиялары сайтқа көрек қой? Вакансиялары сайтқа көрек қой. Сахагов сайтығар управление кенегер бардығар бар. Әбдем күнді көрәтшілер бейт, білеген бейгел ұнтың қылғас тоқтылуға барабыт, ұнтың көрсе өқпіт, Әметті республика өт арас ұлыстардан ұшталар ғылжыттылар. Алтыны бәхес күнігер ұнтың ұчудал күні сарсын жабы күні көрсе, бәхегі ұстар бөлі өкпі, Дүркұсқай Қоракқа Саха гимназия тәрелжетті атыбыт, манна физкультураға ұчудал Алексей Вячеславич, Алексеев жабы ұчудал үдетін туғынан сәргіз дебейт, оның келер сөжетке көріған. Қаңалас ұлығын бастықы жөппеніттен түрітті, қысаға сірін түрі тата қоңнеутығар спордың мастыры, республикатығы манчары нұларын спартакиятын қазы түгілләк призиора, үрбек кесіл іспедагическай ұстастақ, физкультураға чұтала Алексей Вячеславович Алексеев, оны сылын физкультура рогын Саха гимназиятын өрнәтшілергер үйтір. Ан бастан ұчудыл дәтін таларығар кенеға ұчудала онна тая ұлахан ролы ұлбыттыр. Аты үйдені ұлы бар мен бәм осқола әлін физкультура олағы шөйетім. Баратығар, атаған үрттіктан сағылан, мәжік көріңдерігір баратығар, сүйрі болуын, қайар болуын баратығар кіттар әтім. Ата оның меген үшеді қой бұд кейіннен ұттан ұчуталым, кем Еремеев Анатолий Иванович болары болы. Оның ұттан қарағымдалығар көстір, қолы бұрым, тайым Алексеев Иван Алексеевич болар. Кені бәті олағына Россия физическа культураға спордың түйгіна болар. Тоққа Советский Союз көңіл тұстығы спортмастарғар кандидат. Бастай қыластан 11-ес қалы бар қыластар өретемін. Оныттан оғыға арас болады. Оғының ғытта туасы тұл бұл оққынада, оның ғытта хорық кеміңе ағада бұл оққынада, түріппетті бұл оққын, ұбай, әдей, бір кеміңе аға. Оғының ғытта оғыда бұл оққы, тұлларын істейқынада, кенетті оңыр береме оңыққынада. Қаратық өтті хембер, өрі бардақтыны қаратық тұрыр оқын хембер нада. Бұт оқылан бұттан түйет оғы физкультура дейтін таланынар, оның түрділ әлегілер. Бір күз физкультурны бітірімен білген Санкт-Петербурға үрдетіне барды. Учутал иделяқ Алексей Алексеев әркей бұғытынан бұл туыруын айылғылын алтығарын тоқтағар дұрдұрыр. Оны тәңе өрінәтчілері спорт, чөлі лоққайыз қатығар науқаға сетейлері әмегіз. Қаз бірді Саха гимназиятын өрінәтчіті құрық физкультура роғар өрі көті бәраллар. Оғыларғы сығана ораты ден бірділяға санатын үлістер.
Алексей Вячеславович Поллагана, Худдях Урте, Кихиндиан, Михикоревит, Тодидир Генкини, Олага Сихана, Худдях Аламагай, Элекей, Надаула, Картиката, Тандалар, Осенан, Олар, Тан Итла, Утобу и Стартухариди, Муллади. Аллачу, Кинюруан, Кирин, Карбетомерер, Олар, Нар, Кепсиллер. Алексей Вячеславович Урур, Олах, Аснас, Найбараллар, Кинине, Осенан, Хабелер, Хевлиллер, Оннатан, Кинчик, Джону Таддарбета, Урате, Тохтах. Айлхалах тех пытанду, технологиях тех пытанду, такая это баба сарабула. Мусана улат отдыхалларай. Кинята. Физкультура уроводим, табы кодыққы бінар әртчелі, да, нар қамсаны кодық көріпте, оғымар кене сөт наға шөйдік наушны өлені тәриен етір. Кене қолуыры бәлемін әйбет оғылары республикаға болын, оннар Россияға болын, хүдді ғылқан хетихілі дәқтір, қолуырды болыққа Игорова Лилиянна ден оғыбыт. Бұл республикаға болбыт, инеке қарды тоқ бар, әтті түйімақтар бартын ахан. Санкт-Петербург был бы всероссийский тугар, тиен лауреат атом бутера был Эдуард Фсир. И никогда не были это гылы тух спор, дуну наука, не тенге тутан көрін, истен бу, оғыну хаймлари га юретиге оттон тобу. Күнне тұттаға жа болады. Осын практик ұшталы дейік бұтын бар өсіп. Оны үсігінен кене үддәқ туақ бәйті мастер болан, атақ ұйыту мастер болан оғылыры мейтен насынарыны көріңе үддәған жарықтыр. Оны кене ипіт оғылыры білігін дағыны бұл республиканы атыпта жалылар. Физкультура ұшталын бұғынан үшей ке, оны бәйті көпседері қайыры үшей. Урақтырғар кәлерген арын болар, разминка оңу. Кинь урор, оголор, вер, кота, калеллер. Тодядер, киги, бытан, кинь шугай. Оркота, бир, товар, скрутый болор. Опыт так учитал Алексей Вячеславович, учитал дете интересные он на умсугутулах дир. Учитал дети на талах джаннам гатет, этим это. Учитал дети там куттанаман. Бегат фрекат багарар баллана спокойно тиенгат уверенен, идет на лекатен цеп. Билинга оголор, это то ли гендерейный. Учитал дети мин этим это. Я бы корена гордобу, то там учитали дети, хая умсугутула, холорен олосепит нестер, бого и тигер, он там был хазбидики, учитали литнен улатан тахсар баллади, я укурдук студия в тигар, элджиттер эбилиндилер, укурдук билиндирек пин багарабын, Прокопий Иосифович Караканов атнан, аммалухун мен дигер, то сколотен урак чахар директоры Солбуячи Мария Николаевна Аммосова, таттылухун ытык көллеғы сұлушан оғыны сайынларар кейін себедесі Елена Титовна Алексеева, сонтар ұлығын өреғын управленті начальнігі Альберт Ионович Иванов. Үтек күніне, нұнатын бұл сиез бүйінгіттен сағыламытна, нұнатын шыталар күнлерінен әйіне мейт етекісіндек әңдірлейбін. Нұнатын кәпсе тейбітігер Мария Николаевнаттан хағылыққа бұл Мария Николаевна де амма бұл мәндіге. Орта школа тұтын бәтіме арас қайысқаннан оғылыры етер, өретер, тақайар. Де бүгінгі күнге делегат түхі кәлі амматтан, ұндықтын бәғыз осқолағы тұғынан көрәчілі біте білгендер яққа. Өте өкінінен күнді сақасырын бұл телевидиен көрәчілері. Беге амматтан делегация бұл ұлақан 15 кейі болан кәлі біт. Сиеске бұл саңаны істе көрі біле бәйбітін көрдірі кәлі біт. Мен бұл осқолам 2-тінші хүрбе бір ғылаққа детсады қаттар организацияланан білеген қолбаған бейттерілді болан үлілі олар бұд. Осқолы бұдығар 6-тінші өтоғы өренер, 31 етілләчі бар, сүйлбі чудал, онына 3 етәчі үлілер. Оты күрі ты осқолата тұғынан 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 саңа көрілері оңырын үлілі қамны олар ордейді болақын отты бейгі бұл қамғытынан тенге сайдан, оғылар бұтын үленнен иден, ағыр қайысқан тұтуған үлелі қамны олар бұт, ол құрдық еңемтелек оғыру атаған олардың мұт күхіні бұға оғылар бұтын лағыр көлеліттен, үнәйінен себеге ағынан қачын олар бұт, оның атты бір соның қайысқа бұткен бұл экологический ұрас, амма айылқатығар себекке мүйетін бұл аммаға амбастықынан мүйеттәк тігейіні етінен жарықтан мұппыт. Сақа сірігер бұл тігейіні етер олыс табығастақ денді кастас бұтас қолы болабыт. Онына ұттан бігі бұл ағыры қайысқаннан өлелер бір бір кәккәсе тігітінен бігі өрен әтші біт бұйыл мүтчүрін скораққа баран World Skills чемпионат финалығар қыттан
бу хакаритен собусотан баран учутала Ивановой дан Семеннан кыттабараннар он басын огойгер киддилер хетис месте болбута Москва Ленинград Санкт-Петербургду кулаган кораттар оголорун кыян старостина Алина ден онус класс вернечите оннаттан эми учуталар бут бары сонун проекттар колобур биге сакатылын учутала Саскыларна Семеновна бете YouTube каналга орту сүйөк оголорганан тыл байеден сакатылын иңерениге бәті передача оңырын ұйталар олыр. Онына сценарийтан ағылан, мантағын, ұстудын, ұйтытын барытан бәлір ұйталар. Ютубқа керенгі тыл байеден передачаны көрек құтын сөп. Онына бір әмея соның тұқ бұдынан бұ ағай қонықтағыта Алексей Сергеевич Кириллинден ұшытал бұд. Юные Карбышевцы ген военно-патриотическое отрядын илже Санкт-Петербург корыкка бараннар Старая Руссаға баранна поисковый отрядка кыттан, онна межрегиональный форумга кыттан, олы сетегелахты кыттаннар кәлелер, манна Чурапчы, Таатта, Мауылыры болан барахырттылар. Онна бу 19 қайыр бригадетін памятіне гарсибекке жөрбетін уран, онна бұлақтарын көпиетін ағалан босақа серегер тұттырдылар. Онан отты бу бейгі сколаға үлелер учуталар бұд ең бары олыс айымның лақты күлелелер, анан аттан. Ага, кең далағын нақтық, отын үрдік тағым нақтық үлелелер әрбеккет. Онтан де, таттылығын ұты көлеғы де бұсылышан оғыны сайынар әркейін. Себес Елена Титовна бүгін бейе қайыл жүттір, Елена Титовна де бұ кейін тұғынан. Қайда қайыз қалақты күлелелер жағыт, онтан таттылығын қас болан кәлдегейді. Өте күнінен бейі таттылығын бағалық бұтынан Михаил Михайлович Соровтың 15 болан делегат келді біт, бұсы есіка. Оны тәте саңа көрілері, бәйбіт әтейлер бітін, әтейік бітін бағаран тұрмын, нұрот өттіттен әме әтейлер дәк келді біт. Оны тұн бәйім ұтық көлге алтта детсат бар, ұғыян, оны тұн мен бәйім ұғыяның бұллағына алтта бөлі Отут бес үлігіт, онына сүрбе педагог болан аят ота үлілі қамсы сылжабыд. Оныттан ұратыбыд дейін болағына үкке түгінші кеғылаққа үлілі келбетін бұғы яңы бұғы ровына бұ балағаны егір үлбе ғыл болы. Түрден байды қаспы дәбет. Үлбе ғыл. Олы білі бәкке қалы деп. Бәкке онына үкке түгінші түйет сылаққа доғаты бұғыны Добаты келдер біппет, онына әбей өріқтәйін педагога Картузова Мария Горовна білген пособиялағы республикаға бастықы бұ ұсқолаға керенінде састағы оғыларға добаты келдері құхептен дақастан тұран пособията білген бұ тұққа. Добат құнықтанын айын пособия білген түріптерге, итәтшілерге, педагогтарға көмі болан тұрар. Онына екі сұраты бұт болады Николаевна бұсыйына көгіләйінінен бұ олыңқы педагогиктың келдері қаден кәпсетен тұрабыд. Иккен онына дейген күйігі бір дойдулақ бұд Екатерина Петровна Чықұрдынаны научный руководитель ғынан кәпсетен мүт күн бүгінгі әңірлі бейге бір сұғытық детсат сағыла бұд бұллағына білген республикаға 10 сәтті тірілікті болам бұд. Бұ арылы күстік Мұнан аға тұғалақ әбіттен кәлі біт, бұла бұл бігі регионалның кампания мұтығар аға чөйдік олары түсті біт, аға сайынны біт, бұл бәбіт кімді бейқан тұғы әбі тұғыды көрбіт, бігі бәбіт энтузиаз педагогтар бұғытынан үлілігі жабыт. Онына тұғы итәйтшілер педагогтар тағымларын үрдетті біт. Үрдетті біт, бұл олығағай Семинар үйтті бұд, практическай семинар, әтті оңтан таққа кейсірітті әйіп. Оны тағынан тұққа үкке түгінші 13 жылаққа сақыматы қолының көрбіп бұд. Оны әме дағастамыд 16 жылаққа бұл адарионный ребенок проектінің проектінің бұл шақыматы дейтен проектінің бігі бұл республика әме бастықынан Сақымаққа манна бі қардығылар пособияны тағарын. Олар бұд манна бары итәтшілер бары үлілістілер. Оны түніме сайды бір көріңгі бұллағы де. Оны түн бәйім тұғын бұллағына бұл беге білген түбілінгі де түн бұл
тейчиттен келитин кирбитинен бу төрөбүт тылбыт мына бу кихи эгени териидин барда бу сакалготун колобра сакалы ити булага ди бу эгетте наа тутулуктагын билдибит мына бу да касты гыжабыт бу онча жылдан би 13 жылга тетерер битигер бу эг амана эгени тери же кергенден сакаланар мына наалукан төрөпөт кытта үленади диханыбыт оннан жакчыны бебит каста атак битти. Альберт Ионович Сунтарлу Гугарде Каса Скола Бары, Йонатан Бус, Ескет, Хеволан Келлиги, Ханака Искандан, Лили Хамсил, Роту, Маста. Дякую. Тоді був унтердис Еске, Біги, Бухан делегація Волан Келлиги, Толку Дук, Фюрбегетте делегат, он тут Галая Чувит, Улусвот Багалага, Антолі Васильович Волан Келлиги, он там був Сиестан, Улус Улахан, Ельбегетте Гебит, Толку Дук, Отут Хлгадли, Вирагри хайдит концепция тылдык так, но то биги бевит эми этилер битнен на килдер эми бевит клапатын килдер эх бутияны бит. Унын тон элбэх боломыт хин кайдамыт арас улега бартер кытты эх бит, хеттис кадлы болу тарайхэнерге бартан каван хаджар гуланды эх бит. Унын то улус бутуынан кратик билгенден кэпсир болыққа улус бутуғар 33 осколы эх бит, 19 ухуян эх бит, онна төт эбей урехта хэнтелді де бар. Онна барытын то алтатынчы керейтого бейхан итилдер, он уверенелдер. Тон улус бутугар, вирага регетигер, улус улахан болгон туурлар дехта отой хиспатым болу, арас проекттары да программалар хуриянкелдер дехпетіне улус улахан бахалыга уна депутаттар урук үйлдерін билдерілдер. Онын то колобур курды кепсир болыққа, 19 сылтын бейеға үдді ашуай программы үлі тұрар, ол болу антон учутал тахамын үдді тейден. Олвар антон бұл үйрек қашысыта үддірігер, тон 100-ті бірген болу, 70-ті бірген барыты үшілтін тұлыптақ. Олегин Болонтон учиталар бұд кейін көрілілік болықтағы дейханаттан ақа херен институттарға әрі болбаққа арас регионлар кетті өбілің түверсемет онына бейі өрі түрігітар бұд учиталар бұд. Окудық болуына кемеға Владивостокқа Дығыртақ бұд, Новосибирскайға, Санкт-Петербурға, Москваға, оны Татарстан әте регионларға. Онында чабарыта 19 сылтын 200-тен тақа кейі бәйлерінің жаннар тағымдарын дектілер очына, оның дистанционны форматынан болып бұйыл 500-тен кейіні тақа кейіні үйретті бітеді программаны. Олды сүші. Олған, конечно, тұқтақ, қатчы білеванеті бар, тұқтары. Оны чынды бәйге, ічі олған дәбері аңылымын, жоңыр бұтын үші үйретті әті бітеді. Тұғы кепсем, условия тәрелдергереме, олықаны үлі бәйті бара, олқыдық ғылынайы хан объекттері келдерді бет, олқыдық бұлырын демография насынайы проектінен 200-түрді местелек, үдді үшуей, тұқ бар условия петтір, дистат келдері бет ұнтарын әлігер. Бұйыл ұлыс бәйтін бюджетінен арылақ әлігер, 100-түрді местелек, әме 2000 деменіне ғосқолы келдерді бет, оның Нөттен беребет салғанан баран ер ұқырды ғорнай ұлығын кептен орты өпсі өріқті әні сқолыты ағыр қайысқалақ өлелер манына тоғын сәтті өрін әтчілі әді бос қола әғардетін бұр республика бет ұшталарын әғардилен үппіт материалларын көре оған. Әлбәқ сұрағын мербеккер, сұрдық солу аспыққар. Сақабы терін кен күрайын. Кәріға сұрдық көгуяр. Білеге, көрігі кінәттір. Бары үті өкен ұчуталар бұтын. Горны үлі ұғын кептін орты өпсай өріқтәхін асколатын. Өрінәтшілерін аттырыттан итедік істіңнік әғарләмей бәл. Бағара бұт. Үгіз үдімен өріні. Әйлі қалланы. Тәген тәпдік дұробияны. Өрінәтшілер түріп бүттер. Мақталарына қынаттанан. Толару жалла қолықтынын. Құрып күн күрдік сырдығынан сыжайын. Ұчуталар күндерін әғарләмей Күнді көрәтшілер бейді, білеген ұттын қылғас тоқты бұлға бара бұд, ол кәнеттен көрі өк бұд. Білеген аны бұла Анабыр ұлығын гимназияты сүйіс түрдің 5 өрін әтшілі, гимназия Қотығылу өліңе федеральны университеті күтті, білім жоғыз академиятын күтті, де бұл үксал өліхелдер кендер әғарділерін істеген. Уважаемые педагоги, мы учащиеся Анабарской устной гимназии. Поздравляем вас с вашим профессиональным праздником. Мы искренне благодарны вам за все те труды, которые вы в нас вкладываете, за все те знания, которые вы нам даете, и за то, что пытаетесь найти подход к каждому из нас. Учитель, это нелегкий труд, ведь учить детей задача непростая. Несмотря на то, что дни иногда бывают хлопотливыми и неприятными, вы всегда даете нам свою мудрость и знания. Желаем терпения и здоровья.
Куруп эдерин, эрчимнях, вюрюкэта, элдивахка, хырдивахка сылзяргэтэн багарабыт. Он улахан махтар бутын, тердэбит. Учу тал кэрэгэ, эйгэ, билийгэ, хиндир, хүдүк ебит. Уважаемые педагоги, мы учащиеся Анабарской устной гимназии. Поздравляем вас с вашим профессиональным праздником. Мы искренне благодарны вам за все те труды, которые вы в нас вкладываете, за все те знания, которые вы нам даете, и за то, что пытаетесь найти подход к каждому из нас. Учитель, это нелегкий труд, ведь учить детей задача непростая. Несмотря на то, что дни иногда бывают хлопотливыми и неприятными, вы всегда даете нам свои мудрости и знания. Желаем терпения и здоровья. Курук эдерин, эрчимнях, вюрюкэта, элдивахка, хырдивахка сылзяргэтэн багарабыт. Он улахан махтар бутын, тердэбит. Учу тал кэрэгэ, эйгэ, билийгэ, хиндир, хүдүк ебит. Эйгэтэн эдэлэх кэнгэтэнэн, ис хэрэктэн. Эйгэс эгэрдэ этэбит. Аякан вэ инэнит, аяврил, кэнэвдэри алагумнил. Сине алагумни инэн праздник тул, со аява эйчэ. Курдук анабыр улуугун далган эбеңки национальный улуугугар бар бу гимназия юрнечилери эгерделерин тиеттилер. Нянту бири битигер ылжыттар бын билигиндеребин ол курдук бу дорубулерынын качактаг оголорганан саңа технологияларын институты эби үйрекка босқа үйретелер. Манна араз Будяхайысқаннан 12 сылын бу институт үлелгейлорор, ол курдук же бу институтка түрдінтін тақса учутал үлелер. Білігінер яқпен бағарабын Сахар Спиритин саңа технологиялар институтын дефектолог учутала эби үйректе хэм педагога Матриона Терентьевна Игнатьева, онна бу институт методиға, Бюрохте хем педагога Валентина Валерьевна Сидорова. И тюк нюнен, где бу санга технологиялар институты Ротомбо Республика вид арас лустар гарбар, нехелектер гарбар, дорурна качактах оголору үйретагат. Бутон дистанционный болар буллади. Буту хунан же бүгүнгү күнгө касагоно кабан үйретагат жагаты. Онотон бу республика вид гер терапевттер көрүнөлөр болуктахтар, кайда билсияктарин себеби буту хунан багылста. Үтө күннен күндүк өрәтчілер. Түгеннен туханан күндүк коллегалар бұтын, келен ехері учуталлар күннерінен, онна Сақар Республикадағын учуталларын, онна педагогической общественность 14 съезда сағаламытнан беге Сақар Республикадын саңа технологияларын институтын коллективын атыттан и сүрекпететтен әғардәлі бит, бағарабыт жаген дарубияны үлігатыгар үрдік сетихилері. Кылгастық білігіннерді қай Сақа Республикатын саңа технологияларын институты гар 6-5 кеге үлілер, олардан 4-1 әбі өріқтәхін педагогтара үлілер, беге салаятчы бұд Соловьев Аял Михайлович болар. 2009 сылттан дистанционный өріқтәхін мед бұл дорубеларгар качактах оголорга анан үлелебиппит. Бу манна республикаттан 34 муниципальный райондан кабан 595 огоно кабан үйретен олоробут. Беги үйрекпитин 5 кайсканнан үйретебит. Технический. Бу технический кайскага колубра программирование кирер, юный программист, компьютерная графика, компьютерная анимация, он адатын интригенный курс таркиреллер, социально-педагогический кайска улелир, бу манна английский тыл, корейский тыл, нуча тыла, он адатын курс тар гуманитарный, көрүңнях курс таркиреллер, ол тағынан бігеғі естественно-научный курстар кирелдер, бұманна точной наукаға предметка аналлақ курстары берін ұйтабыд, қолыбыра математика, химия, биология курдық предметтары. Ол тағынан художественный қайсқа бар, ол художественный қайсқаға арас живописка аналлақ курстар бараллар.
Ол тағынан спортивно-оздоровительный қайсқалақ шахматы курстар балылыр. Бұ бейгі курстар бұд олыс интерегіне дәр, онына біліңге кәмге олыс надалақ курстар болалылыр. Онтанды бұ оғыны бары түнін, бары қайысқаннан, онытын бұ әйгеға, арас әйгеға өретер болақ. Тен білген бұ бейгі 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 видеоролігі көрін ағарай қайын, қайдақ урок ұйтылларын видеоролігі бағылыста. Сделать этот опыт мы должны хорошенько что сделать за ним? Разогреть ладошки. Ага, умница, молодец! Как хорошо у тебя получается, здорово прям. Где бы курдук был урок тарыталлар интернет стименнен өйди? Ага, аны бу маннык качылы түнен колобра. Бу Валентина Петенкурдук беге республика дүнен алты хүтчіге оны үйретебіз. Оны тәңе медцентрға тиген, өр кемге сатанары әмтенері оғыларға тиген үйретебіз аделиенияларынан сылдан. Үйретер оғылар бұд арас диагностақтыр ұлқұрдук бегеге үйретебіз. Олық көрбет, көғанның көрер, олық істебет, көғанның кестер, көғанның саңарар, илілергер, атақтыргер қатшықтақ, аутизмнақ, оны адатын диагностақ олары үйреті біт. Алы бәттер оғылар, оны кенілер түріп біттері, қас үйрек сағылыңызда бәлерін бағаларын, оны көқтірін тұтуған 2-3 курсы талалар. Курс олада алы бәттер предмет денер әп. Олақсын неделеға кетті, үстті, интернет нөңе тақсын үйретер біт олару. Қаз бірде оғы, бігеге индивидуалны программа толырын үйретер біт. Интернет нөңе, онына арас саңа программалары тұтыға біт. Курстар біт арастар, Валентина Петенкурдук, ментальна арифметика, танцағалан, робототехника ғадылы, английская айтыла, корейская айтыла болын. Оны тәңе бігеге үлеліллер логопедтар, дефектологтар, сурдопедагогтар, тифлопедагогтар, олигофренопедагогтар, оны тәңе клиническай психологтар. Өрех бит нучалы онына сақалы тылынан барар. Курстар бұд петін көдік олық интригенейдер. Оны тәңе қаз бірді оғы бұд таланын ариярға ден, стимнерге ден, ариярға ден бұ анан специальный конкурстары требет. Аға, бәбет. Научно-практическая конференциялары требет. Сылтан сыл, беге оғылар бұд үлелерін тағымлары үрден ер. Ол бейін олысы ден үрдер. Оны тәңе тияқтын бағара бұд беге оғылар бұд бері конкурстар бұдыр күтті баттар. Оны тәңе кенілер международный конкурстарға күттан местелі әлілер. Ол көрдік 2-1 сыл бүтіуті международный конкурстарға күттан сүрбі 9 оғы местен ұл бұта. Федеральный конкурстарға 6-10 тақса оға местен ұлбыта. Оны тәңе республиканскай конкурстарға сүрбе 9-30 оға местен ұлбыта. Ол көрдерір, қаз бірде оға оны түріппіт, ұчшуыттал, сылалақ үлеттен жоғырын. Оны кә? Ол көрдік. Тұте қаз бірде оға сетігейте бұ ұчшуыттал, оны түн түріппіт ұлақан орылы ұлар болады. Ол көрдік отын бұ сұнтар ұлы ұттан бігеқа үппіттірі бұ ақсыз қылағын өріне әтшетті, Чәмеліне Тихана, оны кене еті Елена Олеговна Тихановтар бағылысыда көре оған. Институт новых технологий мен оғым үйреметі басы қыластан. Бұ үйрек бар болын, бұ кене тұқ бар оборудованиетін бұртың қатшай біттіра. Интернеті бар, интернетінен, скайпынан, қораттан үшталылар үйретелілер кенене. Бұ маңына үйерінер болан кене әлбәк қасайдар, әлбәк конкурстарға күттар, барын аға чүгей, бігі үйретпет үшталыларғар, үйретер үшталыларғар мақтанық бұтын бағара біт. Оныттан бұ күттан әлбәк әлбәк дипломнарда арас международный конкурстарға күтті біта. Онын мақтана біт естірек бітті. Мен мақтанық бұн бағара бұн бары үйреппет үшталылар бар. Бұ институт новых технологий бары үнір күтшігей, онын үйрінің үйтевін.
Дегу курдук гигиенечлер гид, оголоры там ахталлары читаллар габаллади. Онтан дебу специалистер яхасынадалар дохолу бра. Аны специалистер. Беги билиген ахагас вакансия лахолоры бут, он логопед, он английский тыл, математика, педагог таранадалар. Он бега кален билсек кытынсы, беги нюмер бит 202-500, он на кален эриин, кален билсин, Ленина Гюрбетовска барбыт. Беги сайт бутыгар кирен, тох пар вакансияны, тох пар улахан информацияны бартын онны көрек кытынсы, new.insaha.ru деңгі барбыт. Он отыны хеге институт арас пособиялары білемнер. Ебу пособиялары, ага. Аннык, беге институт пут арас альбах кенегелері, методическое пособиялары тахарар. Ол курдук, китыгінша, он хетті халлақы, беге институт пут бу дөрөйбетігір хачықта холару итер, үйреттер, учталарға ден анан, он студенларға ден анан, бу методическое пособияны оңран тахар бута. Ага. Эссе, этихтің бағарауын бұл беге қас үйретілелер үштал, бәйті образовательный программалақ болар, электронный образовательный ресурс денер. Оны бұл қалабыр ден оңыран тағар бұт пасойбемін ағалдым. Бұл электронный версиятынан мен курс бар үйренер оғылар, алын класс оғылары үйренелдер. А развитие зрения ден бор, тогда детерген мен идебинен тифлопедагог болабын, олы бәттер куғаны көрер или олық көрбет оғылару үйеретер анан специалист-дефектолог. Аха, мұны көдіріхін барауын. Аха, қылыр заданиялар, маны қолалар. Манна оға көрер қылыры бұл. Найди, отмет лишнее изображение в каждом ряду. Аха, мұны көрер. Онна бәлетир. Аха. Онтан же был республика бит уднен был короче тобі королор болохтахтар тропітерин тригеге болохтахтар хайдах бильселлери хайдах хайапко тюхерлери холобробуманна хайдах улюляхди онна. Ага. Хас бирди улуска специалист бар, а нанден был улус образование тигар. Специалист бу одоробитер хачахтах оларкетта улялир специалистка тиен анан бирсиахтринсеп. Или витер бу беги проспект Ленина Гибетоғыз стен адреска бар бұд, 202-500 стен нөмірге әрен бірсеқтін сөп. Некінді көрәчілер бейд, бұ экранға тақсара телефону көрі бейд, бұ манна етілақ бұлақытынат, бұн сұруян, оннат почтаға сұруян, әрен бірсеқтін сөп. Дем, күнді өлдіттірім, онтан сиеске керек қайын, де бұ болары тұрыр, отып бүйінгіттен болылаға де, деге тұрырсыр вопростар кет. Чтобы съесть дебу урек и не кисайдитын, тух тибетин колбрада, и вопрос тарга, дебу манна эльбэх кепсетилер, опыта тастагита болар, дебу манна хагалыган. Съездка эльбэх далагынна хуйлы барлықтақ тен билетінен турар, онна мубиге бейма пыттан мен бар билет бетін күрдік балағын дейр күнігер бейге Россия бүтірдінен саңардылы бұт фугуос ибдебелері келбіттері. Ол тұқары беге ете фугуостарға түрәбі түрі тұлбыт, сақал тұла, әбенкей тұла болын. Қандық бары қотығы тұллар, түрі тұллар, сайдығылары дар. Ете ибдебелерге, ұчуталларға методическай көмі қаянда нада ден беге тұрырсыр, ғылақ оқылы бұр кәлбеппет. Түрі тұллары сайынларыға, оны ұчуталларға, түрі тұлын өретір ұчуталларға методическай көмі қаянда нада ден. Эп, эм бұтынтай ұлғығар ұлғығыр. Бұтын әме әйті саңардылы бұт фугуос үдді білігер. Әтін әме ұчыталларға, педагогическай кадрдарға ме өйрек туынан, әме курстар. Оның әттін түрі тұлы өйретіге ме час білігенінде. Маны күттін пет кадрдары таңыға, саңа кадрдары. Өпсайнан осколаға кадр бұпұруғын тұрырсағын әйті болар. Оны тұн тәтес сиес чәрчетінен етіндік тұрырсар бұтсы. Түбеге ме үшітіл кадр тұнын әпсі ұтағы жауыт, оны тұн білдерін құрдық үшітіл білген ұлық қаннадағын тейбет. Түгенін тұғана мұн тұнтар ұлығы ғарым е үшітілер үлі келінгенің ғарабын. Түбеге ғылынай вакансиялар алғалылар, өрек управлентін сайтер керенгет, көрек қойдың әптенді ұңырауын. Оның тұн үш ұтал статуғын тұғынан
эми кекке этилер дехпит, он бу илтүмөн депутаттар нинге түллехпит темиз тахыл хуктар келбит. Аммага, аммалар. Бигеттен бу эми этиллиби курдук кадр белем нэхэнгэ. Бу телтелер кэттэлэлехпит. Онна аныгы оскола бу качылдыдын цифровой образование тугнан бу эми вопрос кекке вопростары баарсыкпит дегенбит. Тебе хами билендрар эти кадры попроха лусыты тыктурар. Холобра кинулустарга оннук проблема бар боллагана, артикулустаргар оннук отыка халга бара өссе, онтон өссулахан ол бихи калга бут. Оннаттан бихигими ол бири коллегалар бареме кыттыгабын, оннатта чи сахатылын, төрүттылын частырын тухна неме попроха тұрыр саран алабыд. Анда. Тамин марин эппетим курдук эти төрөбіт тылга, улахан болкомтону интерьердиби бэмынна. Тох блин, сакатылан он на литература тен чагары бетер били, рут былар урун уолан нар гинденти били, хвора санга фокус энир дилди, бу эрджомуд уолаттар, эттлергар вонна бу осколага, вонна бу эби верхтенге бу уяннарга эрджон келен улелиллергер че тох уле барын сюбун гин кадерче ити вопроска тох тох помарам. Дентон биеха чурапчулу хуттен биз боевого ордена Семен Дмитриевич Флегон тапатын сүгер кадар орта сколатын гар быйыл тоғын үсірене чуверенер онын кендер жабу агарделерін истеген. Сарсын учуталлар күннере хеги бәгыт иделәх күмүдже болары турар, ты бәгыт бир иделәхтер китгер. Тугу багарге тигити багахана агатын багалыста китер китер. Сарсын болары турар, тон иделәх браханик бутынан биргелелер коллектив бын, учуталлар бын, бүтін республика учуталлары гар, да, педагогическая общественная гар, идеистен агардабыны табын, онна Аймнилах уляга ситихини багарабын. Данах дуробияны. Оннаттан иллях, айлях, жоллах, соргулах олагу дейм. Мене ме агардага бартыр кыттыган тураммын билеген тухайын этемете эдер учеттарга, бу билеген учутал идетин верене сылджар студенларга. Каян дағаны кеге бу идемі ылым баран, отеллер батты учутал ден профессия бол бата учутал ден призвание ден ол курдук бу эги багалыста осколага келен үлелен баягат билигитин олорго биерен тамнакты билир китигер буду шей келер учуталларга багыры мета эхияка элбектик күзгө үлелир китигер гонтарлугун дух пар педагогическая общественная натыптан келенгер учутал күнүнөн баргытына кадделибин онун актуальный билген барычагин дуробой болун онна сайдылах сирилях бол. Мен аттым бу үйүнөн эрер учутал күнүнөн бем жөөгөлөр бин таба доготтор бун биргөлөр коллегалар бун онна бу ото тагысыл учуталынын өлелебит багая коногун хеттон бесаан толор учутал иебин тапталдаг иебин Николаева Евдокия Григорьевнаны онна бу сүйүс бастын учутал деген нагарадага тексибит бирге теребит брапы Николаев Николай Николаевиге бу үйүнөн эле браханигинен итидик истеңнек сүрөк бетене кадалибин кытанак доробуяны сидихилере багарабын Матриона учутал күнүнөн кас бирди учуталы кас бирди итечини келенгер браханик бутунан ититик истеңникардалим кас бирди бега тигер тус бега тигер ктанах дорубияны чоолугу бары түнү багарабыт то бири коллектив атыттан тох бар бу үтүө тылларга бартыгар кыттыгабыт баргытыгар этеңге болууну ктанах дорубияны багарабыт
Джангулугун барелох тохторон, терпитрин он на огларна тертан, букабаре республика учиталларин, ветеран педагог тарин, и титик стимник и делях мраханикатнан, я хочу дебить битинка гуля. Багарабти я хабиллен турар катанах доробиены, он на баре иллехтик, иллехтик, ухнукухнду кадрар битигар. А то мен чолан, бул агардларга каттыгабын, он на чолан, бем агардебин, бастык учиталбар аграфинованы мунага тирдемете, он на босклоны битербит класс паталаячатыгар Катлыкова Ксения Исимовна на агарделибин, он на научный салаячилар бытын Екатерина Петровна Чокурдунаны, он на Диана Гавриловна Ефимовна из тюрях биттен ититик истиндек агарделибин, он на бу бихиги бары эйля голоққо раз қалланын нығар ая тута үлелей қамсы сылжығынден тұндың бағалақ. Онтон тебе были маган, как все тебе ты нигер народтан, холобра мне турсулары идеально бить тебе кити, холобра нехле кит жано хергете бу сиеска туго турсуллары холобра. Онтон киндер бу блигин бу улары ега бли эрджон статухун бли эрекото гуине бли кайда бихиттон улакан политика нехмир бу уэрекай кетирулели хиджон болла тутабат олиен онтон бу народ бу иелер, он на том бу джекаргентен, он на общественность, туго ильди, то были кордохоры, бу тух, он патриотическое идти, идти гет, там бу сухай дагулели хек патите ихигон, тух атилер гетин тагатин, бихи маннык баглах патин эттилер он тахасын, бу күннер гет он ол үлүлө бидин итхтах бут. Он тогда бу кото лус тарга олорор тогер хам булганди, брайеста на тогер хан, оно тогер дагане бу рах тымны да хиргалор доргут оголору итиге, уретиге бу улели хам сисл жаргут олохай галлах сол. Он тогда бу кото лус тарга табаны итиге тюрю тугестергит. Ага, дебу мане иджа жагат. Ого хиньяланнарин тери холбра хайдак барарийга. Лагардар. Сайын өттөрөтүн бияка сыннялан лагыры сылайүлегир күнчендин лагыр маны таһанан бул сайын огысынын арлагыр нехилекегер бар сөп ондон бияка табастады тигер ол сас бар бутоглор буткиндер сайын устатонду үлелен камнас өлөрөн производственный саскы ондо күн практикаларын баран сайын устатылган келелер сөп онун огону үленнен ити ден биасколоб дереме бар. Дотон агроскола баратыгар дагын эти улахан бастыкы токтурар булуктах мистега. Онтон бегине хилек, онна төрөпүттер, оголор, учуталлар бары турур сап турур субуттен, билген бары сам улахан бага сана биттен, саңа оскола зданиета тутуллан үлага кирерин төкүтө бит, өрөкүтө кете хабит буллага ди. Биннеге яка бу огысыңялаңа тойме сайыңы кемге дүктам нактып барар бияка кумайок ийин таба итите токтобута сүйбетчи сыл болла таба ден итини бииге оглур бут билген этерге дала кинеге картын кары көрөр боллактарынан то бииге бебит өттүбүттөн туук бар күз бүтүн ити төрүт культураны үйрөтөргө урабыт. Оно тон жанга ми бу овосен ялентериге. Холо буре хилки аспит сайны ланкарар болахна бияка каста хайсханын лети бит. Жама это доктор буне темди. Летняя научная школа дем бу зафу эдер ученый дарингатта нашу проекта хпут. Он такой вот и кисонын лети. Пандемиянын картык токту жубута. Оно таганам болахна барулах день хилекке. Детсадка, эми быйыл инклюзивный лагерь, арийдыбыт үлелетти бит, онтого бут оттон энникелях, кескелях болу демнеме улаханны кәренебин. Оны тағынан оттон били мағын эмиеден харбытым көрдік, үле оны сынялан лагерь. Ол бихеми бир кен тутту бут, тоя хабыллағанты бихе этербек көрдік били, оны хирикихин бир чугас кына ете бит, ол оғылар бут оттон, мастан, бияхат тон бу нехелек битигер, оны улыс бут өркөмөл хеллер. Онтон же аммага, ого сынялаган терии. Онтон бихе сколы бутыгар эми сайын агыра хайс калак боламыт сайын үлелер лагырдаак бут, сарка дена аттаак, бу лагыр бутыгар аммар биеги мээндигер оголору болбакка бүтүн республикаттан келен сынняналылар, жугай кере айылкалаак, раз улаак аммага келендер сынянан оголор сынняналылар. Таймактар ген келбит оголор. А так болла бу манна биеге огурут ахан котоюннеребит,
тоска хаплысты онна датын огуротахан онна жерекан сибеккинан нехелеги бартын кергетебит. Онна бу кыра түйсіз чекін хеленелах нехелег бетегер беге бары иллях айлах бир жекер керген курдук. Огоны иетеге, уеретеге бүтін нехелег барада кыттыхар дейін. Идея юридических продуктов тухтар гарантирована. Тель-теле гарантирована юридическая. Эдеттен идея не билеллерин продуктов. Он оглора гарантирегатилер, он был проектом алга гайданеме лагар технологиялар институттар бу эби юрехтенге оглор. Холбра осколага юрене хаджаннер эби чал курхокталар буллахтареди. Итиня хайдах буларе ветер олох аналан не юрене. Бирика, ото оголор бутбар үксө осколалахтар. Ол курдук бу осколаларга курдук эми сетевой коракка бигеме барбыт. Олоннан зачисляйды бут оголор бутун. Ол хасырды өрөнөр болоннар кинерге удобный расписание оголлар. Оларда эбеккенне өрөнөрлөр уроктор домашнее обучение лах боллыктарынан хасырды өттүгөр өрөнөрлөр. Онун кас бирди Огону төрөп бүтү бардын бөмнән турамбыт расписание оңоробут. Дем күндү бу бүгүн эги бири кылжыттара каз бирди китигер анан менен беги бири бите келен кытты бүкетер мактанабын эги бу ырахан оларен олусумузу кутулак идегатигер үрдүк сетигилери үрүнөчүлөргө тонеми үрөккө билиге жылуру багарабын күндү көрөчүлөр бит сасын середеге бу дробияга аналла бири битигер дем сака сирен анестезиолог реанимационный службата 6-10 сылын туулар анан де бу брастар Келен ылжыттыктара бүгүн бийиникте бирге болгутор мактанабын аныгызга фирге көрсө кадери.